saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ, twĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 25 mwei wa katano, mwaka nĩ wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caroline Mũini wa Mũteti, na twambĩlĩlya nĩ kana atongoi ma mũlengo wa Jubilee kuma kũya Juja, kauntinĩ ya Kiambu, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kũtũmĩa President ũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta ta nzĩa ya kwĩlingya na kwĩtetea ĩla mateanĩsye ũthũkũmi woo. Matongoew'e nĩ Doctor Joseph Gichuhi na wokili Maina Kamunya, atongoi aa nĩmavũthĩĩsye atongoi anene silikalĩnĩ kwa kũmũkon'ya Uhuru na ũvalũku wa sekta syĩ mwanya vaa nthĩ ya Kenya, mayenda ũteti wa kĩmbaĩ ũeke kũtũmĩka. Uhuru Muigai Kenyatta, our fourth president, is not coming into the political space because of him not willing to retire. He was willing. He handed over power peacefully. But he cannot, with good conscience, watch what has been happening to this nation. We cannot ourselves, in good conscience, watch what you are doing to this country. Everybody and anybody who has the goodwill of the people is up in arms. It has nothing to do with somebody, with saying that it is a politician trying to get back their power. No, we cannot be a tribal community if we are willing, Jubilee is willing to hand over power to people of different castes and of different tribes. We are not tribal. We are just tired. Tutawapea pesa, tutaambiwa, uliambiwa utaweka pesa kwa mfuko. Lakini sasa hii umetoa karibu zote. Kila asubuhi ni tax, kila asubuhi ni tax, kila asubuhi ni tax. Hawa watu watatoa kazi wapi? Bwana William Samoei Ruto, wacha kuweka ukabila kwa mambo ya development. Umeshindwa kuongoza nchi. Tuambiane ukweli. You have been unable to lead this nation. You have made the cost of living so expensive. The country has become ungovernable. Corruption is at the highest scale ever in our history. Mafuta saa hii imeweka bei ambayo haijafika kwa dunia. Lakini sasa unataka kutuambia wale wanakusumbua ni Wakikuyu. Wale wanakusumbua ni akina nani? Mama mboga hakuwa Mkikuyu. Mama mboga hakuwa Mkalenjin. Hao wote ni vijana. Na mama mboga wenye ulidanganya. Mimi nataka kukwambia hivi. Wakikuyu sio shida ya uongozi wako. Wakikuyu sio adui wa uongozi wako. Adui mkubwa wa uongozi wako ni wewe na uongo yako. Tuliwaomba, tafadhali, tafadhali, serikali yetu, William Samoei Ruto, tunakupenda, lakini changamoto zimekuwa ni mingi. Ukikuja huku mashinani ndio utajua watu wako na mashida. Tafadhali, tafadhali, fanya jambo. Kisingizio kwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, wawache huyo mzee wetu atulie tu, ye hanaga mambo mingi na kazi yake alifanya wakati alikuwa kwa kiti. Darkness cannot remove darkness. Only light can do that. With the way I feel about this is simply simple. Bad leadership in Kenya imekuwa recycled badala ya kuwa renewed. We keep putting on the same people, the same people are continuing to harm us. Right now, sisi kama youth hapa Kenya, we feel like we are being targeted. During 2024, we lost around 60 youths, Gen Zs. 2025, we lost another 15. This year, 2026, we're following on the same pattern and we have lost around 10 people. And we feel like as youth, we have been targeted. Twa maũvoonĩ asu, atongoi ma kyama kya Jubilee kũya Mombasa nĩmamũtetea mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kwa kĩla makĩta ta mavithũkĩa ma amwe ma atongoi kuma kyamanĩ kya UDA maimĩtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũtũmĩa Uhuru kũtetea maũvalũku moo. Maineenea kũya Mombasa, atongoi aya nĩmavũthĩĩsya kwa vanene ũneeni wa Hassan Omar, ũla waisye Uhuru ta waĩlĩte kũtũlwa mũtĩ nũndũ wa mathĩna maingĩ ala mekumbĩlĩte Akenya. Mwene kĩvĩla wa kyama kya Jubilee, Richard Barake, ayasya kana Uhuru nĩwaĩlĩte ũnewa ndaĩa kwa kwĩthĩwa anengelanĩlye ũtongoi kwa mũuo ĩtina wa ũtongesya kwa term ilĩ na mĩlatĩ ya maendeeo kwoneka vaa Kenya. Dhishi that hawana chochote cha kujivunia ili wananchi waweze kuwapatia second term. Saa hii wameona the only scapegoat ni kutumia Mheshimiwa retired President Uhuru Kenyatta ili kuendelesha siasa za kuconvince wananchi ya kwamba wao ndio watadeliver. Kwa mfano, ni project gani ambayo iko Coast Region ambayo imekamilika na haina mkono wa Uhuru Kenyatta? Tunajua Dongo Kundu ililetwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Jubilee. Kibarani hapa, watu walikuwa wanachelewa kwenda airport. lakini barabara ikaundwa, bridge ikatengenezwa, Uhuru Kenyatta akamaliza hiyo. Hata hii barabara ya Mombasa Malindi ilianzishwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sisi tunataka kumwambia Sarai, kama anataka usalama na wa Mijikenda, aende kwa Ruto akamwambie shamba la Mazurui na lirudishwe kwa Mijikenda, maana muda wake umeisha. 99 years imekwenda hiyo. Kile ambacho tutakaofanya sisi kama watu wa Jubilee ni kuhakikisha ya kwamba tunatoa vijana mitaani. Leo hii Mombasa, 65% ya vijana hawana ajira. Wamegeuka sasa, wamekuwa Wakali Kwanza, wamekuwa mapanga boy ili wapate kuishi. Lakini sisi Jubilee tutasimama, tung'ang'ane, tufungue ile mitambo yote ambayo iliyofungwa. Hii kaunti iliyo hapa hivi sasa tangu ugatuzi, hiyo akili hiyo hawana. Wana raha sana vijana wakiwa hawana kazi. Atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Western Kenya nĩmakũlya kwa vamwe manewe mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene ũla ũkĩte, ĩtambya yĩla yĩonekaa yĩendee kwaĩlya mwonekano wa ngwatanĩo silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Ũkũlyo ũyũ ũkĩte ĩtina wa ũmbano ũmwe na ũla ũtwaĩĩwe kũya Naivasha na wĩvikĩtwe nĩ spika wa mbunge nene Moses Wetangula, Minista Wycliffe Oparanya na ayumbe mbee wa 28 kuma ĩlembetanĩ ya Western katĩ wa atongoi angĩ. NTV. Mageka mbiori. Mbiande, mbiande. Na ke muko. Mbiande. Haleluya. Sawa, funga, funga, funga. We demand for the running mate position to His Excellency President William Samoei Ruto in the 2027 election, because we have the requisite numbers and capability for that position. We call upon the government to expedite and complete all ongoing development projects in the Western region, including infrastructure, health, education, water, and agricultural programs. We commit to holding all relevant agencies accountable and to working closely with the national government to ensure timely delivery. Result have resolved the following. First, we reaffirm our unwavering commitment to the unity of Western Region. We stand together as one people, one voice, and one purpose. The diversity of our communities is our strength, and we pledge to set aside political differences in the interest of the greater good of our people. We are here as leaders from Western Kenya, consisting of Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Vihiga, and Kakamega, comprising members of parliament and governors. Twĩlekany'a na maũvoo asu nĩ kana ndoto ya Titus Sila kuma ũtũinĩ wa Siathani Kĩsayanĩ kĩkũmbũlyo kya ĩũlũ kauntinĩ ya Makueni kya kwĩyunga na kĩmanyĩsyo kya ũvundi kũkwata ũtũĩka wa maũndũ ma ũkwatany'a sitima nĩyanĩĩa ĩtina wa kũũngamĩwa fees w'onthe nĩ ũmwe wa atongoi ma mwaitũ kuma kauntinĩ ya Makueni kwa ĩsyĩtwa Caroline Mwelu Mwandikũ. Ĩtina wa ĩthe woo kũmatia mwakanĩ wa 2010, Titus e nasarĩ, inyia wake anethĩĩtwe aikũna ivalũa kĩla mũthenya kũmũsomethya e na mwĩĩtu wa inyia kũvikĩa Titus amina kĩlasi kya form 4 mwakanĩ mũvĩtu, ĩndĩ inyia wake aemelelwa vyũ kũendeea na ivalũa isu kumana na ũima wake wa mwĩĩ kwĩthĩwa na mathĩna. Vala Titus walasimĩkie kwambĩĩa kwĩkala mũsyĩ aimũsyaĩĩsya ndakasitĩwe, na ĩtina wa kũmantha ũtethyo kuma kwĩ atongoi kauta, nũkomanie na ũtethyo na kũtwawa kĩmanyĩsyonĩ kya Kiharu Technical College kũmantha kwĩanĩsya ndoto yake na kũkĩlya mũsyĩ woo. Kwĩka electrical engineering, na yu wĩthĩĩte ndithiũũka mũno vate mũndũ ũngwata kw'oko. Nĩw'o nĩnonie Mheshimiwa Mwelu angwata kw'oko ambĩa nũkũnsomethya ũndũ nĩ ũndũ wa vata mũno kwakwa nyie. Ngũmũtũngĩa mũvea na nũndũ ũndũ ngũthi kwĩka kũu sukulu nende make sure natia bidii. Ĩĩ, nĩke investments syakwa ila kwa kũkĩlya mũsyĩ witũ, twĩthĩe twĩ vaa twĩ oyu, na ti support andũ angĩ takwa. Mamanye timo me moka mavĩtĩaa mathĩna ala me yu. Atũtiĩte 2010. Kuma vau neethiwe na ĩvinda yũmũ nũndũ twaĩ tũnini, ona kaa ke sukulu kaĩ nasarĩ, na yu nĩwe natwaa nasarĩ. Anang'ang'anaa tu, nang'ang'anaa tu, o andũ ma mũsyĩ me vaa manzisya, lakini wasethĩa namĩtya support mayũmbũnga. Makwete maũndũ aa moo membĩa nĩnone anene andũ ala mekaa alĩ mena mbesa. Nanye neeka alĩ nalika nathiũũka, nathi ũkũna ivalũa na kũka nyũngũ. Nathũkũmĩa syana, namathũkũmĩa kũvikĩĩa vala ĩnookie vala vau syũkĩte ũvika yu, lakini wasethĩa mwĩĩ wakwa wĩna mathĩna yu, nakwatwa nĩ mathĩna ma mwĩĩ, wasethĩa mbikĩĩa vu. Ndikw'a nĩna vinya wa kwĩka alĩ wa ũthũkũma. Kĩla nĩtonya ũpromise Titus nĩ kana nĩwakwata inyia ũngĩ, nũndũ ndimũtwaĩte sukulu na ndimũtia, nĩmũtwaa, nĩmũĩvĩe na nĩmũsomethye amine vyũ. Leaders, titwambe kũmba ingũĩ nthĩ. Ũtũi syana sitũ, this is our future. Wasomethya kana ka wokelya ũtũi, tũsomethye syana, tũ invest in education. Nĩkwĩthĩwa ĩla twĩtha tũkũa, syana ii nĩsyo syĩtha sitũsũvĩa. The student will get the best result. From the result he is having, he will start from craft, then he will upgrade to diploma, and after the diploma, he will directly move to the university to pursue bachelor's. And what we need from him is the patience. Muombe, usikatae kwenda kanisani, kama there is a church, atafuta. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ. Nĩtũsyokethetye na mũtongoi mathaũnĩ, ndũkathi vaasa. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwatwa. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Tee ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwayĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'a ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũkũmũ. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩna ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Agricultural Society of Kenya yĩũthokya nthĩnĩ wa show ya Masakũ ya mwaka ũũ, na ĩla kĩeleelo kyayo nĩ kũkwata mbau nĩma ya matukũ aa ĩla yĩendanĩtye na mawalyũku ma nzeve na kũkwata mbau ũtandĩthya nĩ kana kũkĩlya ũkwati. Ĩsu nĩ Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Show ya Masakũ yĩetae vamwe ene ianda kĩvathũkany'o ala methaa mayonany'a maũtaalamu kĩvathũkany'o na maũtũĩka kĩeleelonĩ kya kwongelanga ngetha, na mũno kwa aĩmi anini, kwa kũmanenga maũvundĩsyo ma nĩma ya matukũ aa na ũndũ matonya kũkĩlya ũkwati woo kwĩsĩla ũtaalamu wa nĩma ya ĩvinda yũkĩte. Show ya Masakũ nĩ vandũ vaseo va kũsoma na kũmanya ene ianda kĩvathũkany'o kuma sekta kĩvathũkany'o ta ũĩmi, maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye, ene viasala nini na sya katĩkatĩ, atandĩthya ma maũndũ ma mbesa ta vengi na sacco kĩvathũkany'o, maũndũ ma maoteli, na mawonany'o angĩ maingĩ. ĩngĩ. Ũka na famĩlĩ yaku, nũndũ shoo ya Masakũ nĩ ya kĩla mũndũ, kuma kwa syana nini nginya andũ aima. Na shoo ya mwaka ũũ nĩ kwambĩĩa matukũ 3 ma mwei wa 6 kũvika matukũ 7 ma mwei wa 6, na kyathĩ nĩ vaaya Machakos Showground. Kũlika nĩ silingi 300 kwa andũ aima na silingi 250 kwa syana. Na kwa ikundi sya aĩmi kana masukulu, mweethĩa mwĩ andũ 10 kwambata, nĩ 250 kwa andũ aima na 200 kwa syana. Nũkwenda kũka kwonany'a viasala yaku kana ũtũĩka waku ta exhibitor? Mwanya waku wĩ o vo kũvika matukũ 2 ma mwei wa 6 mwaka ũũ. Kwa maũvoo mbeange ta kwĩyosea mwanya ta exhibitor kana kũthooa ticket, lika nthĩnĩ wa website ya www.ask.co.ke kana ũtũme email kwĩsĩla machakos@ask.co.ke kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0799926783, kana kwĩsĩla 0737589382. Atĩĩa Agricultural Society of Kenya mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye ta TikTok na X @AgriSocietyOfKE. Tũmĩa hashtag Tukutane Machakos Show. Inyw'onthe mwĩ athokye nthĩnĩ wa show ya Masakũ ya mwaka ũũ. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ.